Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Nukas Iban 25 Oktober 2021. Batang berita lemai tu. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nerima penemuai basa Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak, MTEC, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah di Wisma Bapa Malaysia sehari tu tadi. Tuju penemuai basa nya dikena Datuk Seri Abdul Karim mai sereta nerangka program The Second International Conference on Social Sciences and Humanities 2021 ke deka digulu Kepala Menteri kena 27 Oktober tu di Grand Margherita Kuching. Iya ke mega Menteri Raban Nembiak enggau Lumba Sarawak madah, maya nya mega bisi pengawa nyain sempekat pemereti ati diaduka entara Perintah Sarawak enggau Universiti Putra Malaysia, UPM, Kampus Bintulu. Memorandum perjanjian ini akan ditandatangani antara Kerajaan Negeri Sarawak dan juga UPM untuk the setting up of Pehin Sri Tok Nan, Tok Nan Chair. Kerusi ini adalah yang pertama dibuat berkenaan dengan Tok Nan. UPM telah mengusul ke atas bahawa mereka bersetuju untuk menubuhkan kerusi tersebut di UPM dengan tujuan untuk mendalami minat yang kita tahu oleh Tok Nan berkenaan dengan kesenian, kebudayaan dan juga heritage Sarawak. Berjakuk ngagi media udah ngatur penemuai bahasanya, ia megak madah UPM dekat numbuh ke galeri ti mandang ke sejarah berkawal enggau niang Tok Nan enggau ngungkup ke belanja pelajar khas ngagi nembiak ke nampung pelajar ijazah sarjana muda enggau lutur. Jumlah yang telah dipersetujui oleh kerajaan negeri untuk diletak di bawah Tok Nan Chair ini adalah ringgit Malaysia 2.5 juta, 2.54 jutaan untuk 3 tahun, untuk 3 tahun. Berita nangkan ketu, Sapit Kepala Menteri ke Mega Adun Bukit Saban, Dato' Amar Douglas Uggah Embas udah nyuak kebantu ngagai 4 itik gerempung di Sepau. Ceknya disuak ke ia kemari berpalan servis Dun Bukit Saban ngagai gerempung baka di Ayan Ketu. Nangkan kenya Dato' Amar Douglas Uggah megak nguluk program berandau begulai enggau Komiti Parti Parti PBB ari Kampung Melayu di Sepauh. Tuju programnya diatur dikena berandau ke perkara kenyadi be komuniti sida. Berita nangkan ketu, Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasar bisi nyuak ke geran barang pemakai ngagi mensia mayuh di Sitak Dun Saribas ke berungkus 100,000 ringgit empai lama tu tadi. Bantuknya dikena nyau rakyat dia betapi enggau pengelekai COVID-19. Adun Saribas Muhammad Razi Sitam enggau nyak meri jakuk terima kasih ngagai Dato' Amar Muhammad Asfia ti udah ngayan ke penyiru ngagai rakyat dun ia. Ku ia rakyat belak ngenatai ke jakuk ke sebaka ngagai pementas Dato' Amar Muhammad Asfia nya. Berita diteruskan enggau pengawak meri Siti Mesin Hemodialisis nengah inisiatif bantu khas pesakit tungkul Sengayuh BKPBP ngagai Hospital Marudi. Pemeri ke berungkus 41,500 ringgitnya disuak ke Menteri Pengintu Pengelikun Pengelantang Komuniti Orang Induk Ruang Bilik Enggau Nembiak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah sehari tu tadi. Maya pengawaknya, ia megak mandah Perintah Sarawak udah numbuh ke BKPBP kenyau hari tahun 2016 dikena nyawab orang ke sakit tungkul Sengayuh di Sarawak. Ku ia bisik 124 ikut pesakit BKPBP direkod ke buat tahun 2021 alai 10 ikut nambah ninting tahun. Ku ia bantu ke diberinya tahu bendar nyaup orang sakit tungkul Sengayuh ngelempung ke belanja berubat lebih lagi sidak ke berpenanggul ke Tegal COVID-19. Nakak ke dia tu Hospital Marudi bisik 6 itik mesin hemodialisis enggau sitik kerban ke dikena pesakit hepatitis. Berita di Miri. Projek ngemanahka sistem parit semin di Tudan, Desa Ras 6B, renggat ketiga ti bekenaka ungkus RM150,000 nengah Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP Adun Senadin udah tembu tumu ari langgur projek sebedau tu. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin madah, projek nya berengkah digaga kena 10 September 2021 ti mega disambung ari projek renggat kedua ke udah tembu bulan Mei empai lama. Ba projek renggat kedua, ungkus belanja ke dikena iya nya RM100,000. Maya dirandau udah ke ngabas projek nya sehari tu tadi, Datuk Seri Lee madahka projek nya digaga dikena nyeliahka penusah ampuh ngenyit ke suah nyadi maya musim ujan. Berita di Betong. Mensia mayuh ba sitak tu mengkang ditangkan ngambika semampai nitih atur operasyen standard SOP ke udah ditetapka nyerumba Sarawak nyikap diri bejalaika renggat endemik Covid 19 nangkan ke tu. Adun Layar Datuk Gerald Rentap Jabu madah, ngasika SOP sereta ngemeranka pengelikun pengerai diri ulih nyeliahka penyakit nya ari kemajak ngelekai. Bejaku ba pengerami bejadika program Sepakat Komuniti di Rumah Allen Giman Nanga Ajau, Layar kemari, Datuk Gerald mega ngarapka mensia mayuh dia beperesa kediri tauka bepadah ngagai opis pengerai nyema tetemuka diri positif. Bekaul enggau konsep Malaysia Sebilik tauka Keluarga Malaysia ke udah dipenyadi Menteri Besai kena Hari Enam tu tadi, ku iya pekara nya bepelasarka ulah begempung Sama sereta beterima kasih deka mai menua tu pulai ngagai atur pemansang udah ke tejanggal ketegal pengelekai Covid 19. Ba pengerami nya, Datuk Gerald bisi nyuaka chek geran Projek Mit Menua Pesisir, MRP, RM3,000 ari Kaban Parlimen Betong, Datuk Robert Lawson Chuat ngagai Biro Raban Indu Nanga Ajau. Dulu agi nya, Datuk Gerald betuchuk vaksin booster dose ba Palan Meri Vaksin PPV ba Dewan Panglima Rentap, Betong. Program ke diatur Raban Pengatur Imunisasyen Covid 19 CITF Pelilih Betong nya bela meri vaksin ngagai urung 200 iku raban terabai menua ke bukai. Maya dirandau, Datuk Gerald meri jaku puji sereta beterima kasih ngagai staf KKM ti chakah bejalaika pengawa enggau ngemujurka program nya. Nangkan ke tu booster dos enggau dos ketiga deka diberi ngagai orang tuai enggau sida ke bisi penanggul pengerai. Bekaul enggau konsep Malaysia Sebilik tauka Keluarga Malaysia ti dipenyadi Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob Kilah Ensana udah nerima timbal ke manah rayat negeri tu. Sekeda ari sida ke dirandau pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS, sehari tu tadi bela besetuju madahka konsep nya bepelasarka ulah manah ke endang udah dikembuan ba tiap ruang bilik lalu negapka agi Malaysia enggau pupu raban bansa sereta jalai pengarap. Ba Shazriq Azim Zainuddin, konsep nya engkeman bendar ditumbuhka lebih agi nyerumba enggau gaya idup rayat Sarawak ti diau ba reti jaku diri sebilik kenyau dulu suba. Bagi kami, pelancaran keluarga Malaysia tok sangat dekat dengan rakyat Sarawak sebab kita memang dari dolo igi idup dengan pelbagai kaum, bangsa dan agama lah. And then so memang dari dolo rakyat Sarawak dah macam satu keluarga. Kelimpah ari iya ba Mohamad Alif Aiman, konsep Malaysia Sebilik nya dipeda tau nyadika jalai dikena nyaup rakyat ngelempungka penanggul ketegal pandemik Covid 19. Pelancaran Keluarga Malaysia tok memang sangat membantu gila rakyat lah dari segi meringankan beban keluarga Malaysia lah. Terutamanya terkesan yang terkesan akibat pandemik Covid 19 tok. So terima kasihlah kerajaan sebab melancarkan program kedak tok. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube. Panduan menggunakan COVID-19 Rapid Antigen Test. Kit ini mengandungi panduan pengguna, bekas reagent, corong, penutup dan kit ujian. Bilas mulut anda dengan air 30 minit sebelum menjalankan ujian dan jangan makan, jangan minum atau minum minuman beralkohol serta jangan merokok sebelum ujian. Buka penutup bekas reagent. Cantumkan corong dengan bekas reagent. Ludahkan air liur anda sehingga ia mencapai 1/4 bekas reagent. Tidak mengapa jika air liur anda telah melebihi 1/4 bekas reagent. Keluarkan corong dari bekas reagent dan pasangkan penutup. Tekan sebanyak 20 kali. Goncangkan 20 kali. Keluarkan ujian kit dari bungkusan. Titiskan 4 titisan dalam ujian kit. Tunggu sehingga 15 minit. Bandingkan keputusan ujian kit dengan panduan pengguna. Sekiranya positif, dua jalur berwarna akan muncul. Satu di garisan kawalan C dan satu di garisan ujian T. Perhatikan garis T dengan teliti. Sebarang garis samar atau kelihatan jelas menunjukkan positif untuk jangkitan SARS-CoV-2. Apa yang perlu anda lakukan? Segera berjumpa dengan petugas kesihatan. Ujian molekul tambahan seperti ujian PCR mungkin diperlukan untuk mengesahkan keputusan anda. Petugas kesihatan akan menentukan cara terbaik untuk merawat anda berdasarkan kepada keputusan ujian, sejarah perubatan dan gejala. Anda harus mengasingkan diri untuk mencegah penyebaran virus kepada orang lain. Sekiranya negatif, hanya satu jalur berwarna di garisan kawalan C yang kelihatan. Ini menunjukkan bahawa antigen virus SARS-CoV-2 tidak dikesan. Keputusan adalah tiada jangkitan COVID-19. Sekiranya tidak sah, tiada sebarang garisan pada kit kelihatan atau garisan ujian T kelihatan pada kit. Apa yang perlu anda lakukan? Anda harus mengulangi ujian dengan menggunakan kaset ujian yang baru.